meinta. Bon bini den otro espacio cu entrevista djis despues di noticia, bo punto di enfoke. Papia cu parlamentario pa Movimento Progresivo, señora Marilyn Moses. Diferente bida bida cos. Si si, by the way, fuera di otro un cosnan, ayer ta reunion di parlamento y na dado momento, Ma mira e lanta para manera Ginger ta reacciona riba e hende nan e Feliz meinta doña, bon bini cerca nos doctora. Feliz meinta pa bo tambe Dwight y feliz meinta pa tur bo oyentenan. Señora e motibo pa lanta na dado momento bisa algo na dado momento den e reunion? No, sigur mi ta kere ta bon pa nos para ketu ora nos ta Laga nos bisa públiko. Bo por papia tras di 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 laga bisa tras di schermen en ta bisa kiko ku bo ke, pero públikamente nos ta bezig ta influenshá nos komunidat tambe i komo mandatario nos mester ta un ehèmpel. Den e kaso aki Movementu Progresivo tin prinsipionan ku anto prinsipio bo ta lanta i kai kuné. Anto bo no ta negoshá bo prinsipionan. Un di nan, so mi ta menshoná un awor aki, ku sigur a bin dilanti ta ku den parlamento nos tin poder polítiko igual. Ta nifiká nos kada un ei den ta igual. Dikon? Pasobra nos un kana drenta parlamento. Nos a wòrdu skohí dor di pueblo. Pues e momento ku mi ta papiando Ku un parlamentario eyden mi no por lubida, es mas mi mester korda e pueblo eyfo ku nos tur eyden ta sirbiendo, pasobra ta nan a skohe nos tur eyden. Anto esey mi kier a trese bon kla dilanti, ku ami no ta ekskluí niun parlamento, parlamentario, mi no ta ekskluí niun, pasobra nan kada un ta skohí pa pueblo. Awor, na momento ku bo kuminsá intimidá Anto un parlamentario, pero mañan Dios ke e mesun e hendenan ka vota p'e parlamentario bo ke nan. E mesun hendenan ku bo ta bisa eigenlijk ta bobo, ta idioot, nan ta korupto, nan ta kiko pasobra ta Bo no ta bisa pueblo nan bai si nan vota pa ta bo. pueblo a vota pa nan. Anto awor aki loke ku bo ta hasi ta bo ta falta nan respet pero bo ke nan voto. Anto nos mester ta konsekuente. Si nos ta den parlamento ta pasobra pueblo a skohe nos, anto nos tin poder igual. Anto nos tin ku duna e respet ei a na pueblo bek. Unda bo sinti ku esei no ta keda respetá, señora? Bon, na momento ku nan a señora Pauletta a lanta bisa ku si e ke sa spesifikamente di señora Moses, el a bisa ku tin masha respet pa mi, pero ei mes Si mi tambe tin un lider maximo, señor Schotte den oposicion. Anto despues a bin mas cos su tras cu mi no ta bay ripiti kinan. Pero mi ta bisa si nos ta den parlamento, ami no ta interesa Ken ta den parlamento, mi tin ku respetá sí kada un ku ta den parlamento. Anto e momento ku bo ta hasi distinshon di parlamentarionan komo si fuera esei ta un ménos ku bo, loke bo ta bisando ta e pueblo ku a vota pa nan ta ménos ku abo òf e nan ku a vota pa bo. Anto esei ta algu ku bo tin ku atendé ku koutelo, anto bo esta konsiente, anto duna e pueblo e rèspèt ku e meresé. Esei. Bon, hecho ta esei, pero finalmente mi ta tende di otro parlamentario ku ora e konkluí un yega na nada ku ta importante pa enseñansa den e reunion di ayera. Bon, ayera a kibra reunion no, dor di schors reunion. Awor por ta ta un taktika nobo. Den e tempo ku mi ta den parlamento ami no a yega mira ku ta kue kuater reunion. Laga nos bisa kuater reunion pidí separá dor di firmantenan distinto, hasi nan agenda p'e tin ke den un reunion. Ami yega mira esei promé. Awor, anto e ora ei bo ta kòrta e minuutnan tambe, pasobra normal den nos reglamento di orde ta bisa bo kuantu minuut ongeveer bo ta papia. Anto bo ora bo ta duna pa kuater, pa dos, el a kue dos, hasi nan dos, el a bai demokratikamente sí, votashon, kue dos pone huntu, despues votashon dos. Huntu, anto e e minuutnan a wòrdu redusí. Pero e echo ku bo ta yama un reunion, anto bo ta hasi kuater reunion, Un agendapunt, kada un un agendapunt, ma ami no a mira esei promé. Pues, anto e ora ei nos a keda naturalmente ku e asuntu di di klima pa skolnan te den lat i tiki tempu a sobra pa ora nos ta bai papia di enseñansa liber ku ta hopi importante. Esei tabata un topiko hopi importante ku a eigenlijk bo bisa na Por final. antisipá esei ku lo el a bira sne ora ei? Naturalmente bo ta mir'é. Bo a mir'é kaba ta bin pasobra ora ku tuma Laga nos bisa for di diesdos ora bai te si mi no ta acuerdo cu diesdos ora precies pero en todo caso mitar di un ahí te mitar di cuater pa contesta bo a perde hopi ora caba. Awor un manera lo ta ta mas eficiente pasobra si nos papia di eficiencia nos por a haci di tal manera cu ta e mesun minister toch tin cu sinta p'e reunion laga nos haci e prome tanda di tur anto laga e tuma tempo p'e bai contesta e preguntanan pasobra t'e mesun minister. Anto esei no a tuma lugá, a bai e promé tanda, bai tuma tempu pa kontestá, bin bèk, anto pa despues nos kai den e parti ku ta posponé te otro aviso. Anto e te otro aviso ei ta habrí. Awor esei en ta kuadra ku un gobièrnu ku ta bisa ku enseñansa ta prioridat. Ta netamente t'esei ta ta e e issue. Enseñansa ta prioridat, pero ta riba esei ta e promé área ku bo a pensa riba dje ora ku bo tin ku sera un un buraku den bo presupuesto. Anto esei no ta kuadra. P'esei mi pregunta tambe tabata ku ta manera un hende ta pensa no e ta papia. Si promé kos ku bo ta pensa riba dje Anto papié ta pa bo bai kòrta den enseñansa tin un kos robes. Ta nifiká ku e akuerdo di gobernashon kaminda enseñansa ta prioridat, bo no ta bibandi. Bon, echo ta, bo ta papiando di gobièrnu, anto nos ta papia di un gobièrnu aparentemente ku lo ta kologá somewhere ei tambaleando i ku ya tin posishon, segun Marilyn Moses bo a komprondé, di sierto partidonan asumí ku si tal paso keda tumá, anto lo e por tin konsekuensha pa gobièrnu, señora. Bon, nan a bisa ku ta fake news, pero si nos wak e kaminata, loke ku nos ta preokupá mas kuné, nos ta preokupá ku nos outonomia. Hopi preokupá. Hopi preocupa cu nos democracia, ki esakinan ta nifica? Poder den man di pueblo, pasobra tin bia nos ta usa e palabra democracia pero bo no ta comprende ki bo ke men. Pero tin paisnan na mundo no, por ehempel pega aki, Santo Domingo, hendenan a perde nan bida pa nan tin poder den nan man, pa bo no tin un gobierno di dictadura. Anto e manera ku nos ta sigui atendé ku nos finansas, nos ekonomia, un dado momento nos sa ku tin CFT, e Kolegio di Supervishon, ku for di dies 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 nan a institué, ku einan ba entregá outonomia kaba pasobra ta nan ta bin supervisá bo finansasnan, anto nan ta sinta wak ora kos ta bai robes, anto nan ta bisa bo no, anto awor nos ta bin ku medida riba bosan pasobra bosan hasi fout akinan. Anto t'esei ta loke ku nos ke indiká spesífikamente pa nos kompro pa mi ta kere pa nos tur komprondé ku di si nos mes no por atendé Yega na atendé ku nos mes finansas, nan ta keda usa esa e kolegio ei Hulanda ta keda usa esaki komo un punto pa pa kita bo outonomia I bèk. tin informashon ku partido man lo bandoná e barku si e kos bira asina? Nos a komprondé esei bon, di bon fuentenan, pero nan ta desmentí, anto mi ta bisa ojalá nan tin rason òf nan ta haña rason. Laga mi bisa, ojalá nan ta haña rason, pasobra nos pais awor aki na e mementonan aki nos mester kuminsá traha na en bèrdat ku nos mes por disidí pa nos mes den e sentido ku nos por pone nos ekonomia bai dilanti, nos por sòru pa nos finansasnan ta na òru i no ku ta djafó ta bin bisa bo. Anto e kos ta hasi doló ora bo mira ku E gobierno ki bo ta tende nan, eh, nos a scapa un aanwijzing. Pero kico bo a gana cu bo a scapa un aanwijzing, bo finanzasnan no ta na ordo. Un ta, un ta e aanwijzing ei bo tin cu wak. Es mas, niun pais na mundo no a bay dilanti door di supervision. Cu bo ke un pais bay dilanti, bo tin cu dun'e sosten. Pero ta ke meta ei ta tene supervision? Te meta ei tin cu ta aplik'é? Of tin otro meta? Esei no ta e meta. Pasobra nos ta mira e liña ku a ra kaba. Si nos bai wak Stacia, no hende ke bo papia di Stacia. Si, Stacia ta otro. No, Stacia no ta otro. Stacia, uniko diferensia ku Stacia tin ta ku e ta parti di bes awor aki. Ke men di e parti struktural ei. Pero, no opstante echo ku Stacia ta tin un presupuesto balansá, aprobá pa e Kolegio di Supervishon, Hulanda di, No, sorry, mi ta drenta pasobra mi tin ku restourá òrdu. Komo si fuera no ta tin No ta òrdu. tin desòrdu. Pues, ta esei nos tin ku wak. I Hulanda tin mas kos. I mi no sa ta kon bini e gobièrnu ki no ta mir'é òf nan no ke mir'é òf nan ta kolaborá, mi no sa. Pero E liña ta ketu bai, Hulanda ta beis ta roba bek e terenonan aki. Nos nos islanan den Caribe e ta beis ta robando nan bek. E autonomia ku nos a haña e ta tumande bek. Anto esei e por usa e lei di supervision ei ta unu, pasobra awor aki unda nos ta para komo Kòrsou? E lei di supervision tin sierto eksigensianan. Entre otro, nos kuenta anual di e aña anterior mester wòrdu entregá ougùstus. Anto e pregunta ta na e gobièrnu, e kuenta anual di 2016 a entreg'é na ougùstus 2017? Segun ami no. Esei kaba ba faya. Nan ta strepe aan. Bo ta den men akinan. Pasobra te ora Tweede Kamer a hasi tene reunion, ta nan ta bisa, si, ainda e islanan kumpli ku tur e rekisitonan di e di e lei di supervishon, ke men di nos no por eliminá e lei di supervishon. Anto ta kada tres aña ta evalu'é. Na e momentonan aki ta evaluando e lei di supervishon. Pero bo sa Dwight kon? No pa wak si nan por eliminé, pa wak kon nan por duna e kolegio mas poder di atendé ku nos. Bon, a bisa kaba. Ta tin deklarashonnan ku BV Hulanda ku ta indiká ku nan ke tin mas mekanismo den nan man pa hasi ehersé mas kòntròl, etsetera. Sí. Awor, kua pais na mundu a bai dilanti, a progresá ku kòntròl? Asta Grecia a rechasá esei. Den Tweede Kamer mes, nan mes a vociferá ku bo no por yuda un pais su progreso duradero dor di imponé medidanan finansiero ora nan finansas, ora nan ta den problema ekonómiko kaba. Bo no por. E pais tin problema. Bo tin ku wak kon bo ta yud'é. Mas puntra nan un biaha na Hulanda den IPCO. Wak, bosnan ekonomia ta un di esnan ku ta kresiendo mas lié den mundu. Dikon e te e parti e konosementu ei bo no por duna nos e sosten pa di nos tambe krese? Pasobra dikon nos ta den Reino. Awor nos estatua di na di libertat e ta bisa. Steunend op eigen kracht met de wil elkander bij te staan. Dikon? Nos ta den Reino, ora un parti di Reino ta sufri, henter Reino ta sufri. Anto, esei ta un realidat ni mase ku bo bòlta e bir'é un kiko ku bo hasi kuné. Awor, si abo tin konosementu Kon pa nos drecha nos ekonomia? Kon pa nos sali for di e situashon finansiero? Kon di hasi e kolegio di supervishon vishon opsoleto? Dikon bo no ta duna e sosten ei? Pasobra bo tambe ta bai disfrutá di dje un dado momento, pero no. Bo ke para, keda wak, laga e kos bai robes, si m'a duna konseho no hende un sigui nan. Entonces esei ta e kos ku ta wòrdu bisa. Ta dunando gobièrnu konseho, gobièrnu no ta sigui nan. Pues despues ta bin. Supervision e ta bisa tende, ami ke medida, bo tin ku hasi tal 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 tal. Anto bo ta bai mas atras. Nos tin ku sòru pa nos tin nos begrotingskamer nos mes. Te hende esei gobierno no hasié. Bon, dikon mi no sa, pero nos ta ban Bon pusha p'esei. parlamento. Nos ta ban pusha p'esei. Nos ta ban pusha p'esei. Dus esei sigur tin ku bin paso si nos ke para riba nos pia, anto ku esei mi ke men di siendo den Reino pasobra pueblo skohe pa outonomia para riba nos pia, nos por hasi uso di benefisionan den Reino awor aki pa nos bira mas fuerte. Pero nos un por lean back anto laga e kosnan bai anto fir numa kere ku Hulanda ta bai hasié pa nos. Hulanda no ta hasié pa nos. Awor aki Ku Minister Blok a bai Venezuela, el a bai atende ku Venezuela via na Colombia. Kiko el a hasi? El a sòru habri fronteranan. Pero ei mes den e mesun dia el a traha akuerdonan pa komishonnan bin kon pa nan bai atendé ku nan relashonnan di hasi business, ekonomia ku otro. Ke men di el a bai ku un mandato, tende, pasobra mi sa ku Venezuela no ta bai dun'é ko'i zomaar, no ta bai dun'é liber, bo tin ku duna mi algu bèk. Nos ta ban hasi, nos ta bai hasi business ku bosnan, anto e ora ei laga e habri fronteranan bèk pa e islanan chikitu, anto nos lo sali for dje. Pero en kita, en bisa e ta sali for di e akuerdo di sanshonnan, en bisa ku nan ta bai traha na esei. Pero ta un manera di negoshá. Anto nos tambe mester siña negoshá. Awor señora ta bisa e situacion di gobierno ta di tal forma cu si bini un instruccion tin chens cu partido man por retira su sosten fe gobierno? Ami ta kere fihamente esey, pero manera mi a bisa doenan di curpa sali ninga, anto laga nos spera cu nan ta e razon pasobra mi ta kere cu e gobierno tin cu sinta pa caba su trabou. Awor aki. E tin ku sinta pa kaba su trabou pasobra a priminti e pueblo ku kiko nan ta bai hasi anto duna nan e chans di traha, hasi bo trabou pero asumi bo responsabilidat tambe. Nos ta den un situashon basta difisil. Nos ta den un situashon awor aki ku nos tin tres Riesgo ku e Kolegio di Supervishon a indiká. Un di nan ta hospital nobo, konta shen mion pa shen bintisinku mion florin riba esei. Nos tin refineria. Ora ku nos a indiká ku bo no por kibra un kas bai biba den kasita, bo tin un negosiashon andando. Kisas bo no ta di akuerdo ku sierto kosnan den e negosiashon. Bo ta wak kon drecha nan. Es mas, bo ta habri e posibilidat pa bo kuminsá negoshá ku otronan pasobra si bo tin mas partnernan na mesa e ta hasi abo su posishon mas fuerte. Pero no, bo ta kibra e negosiashon kompleto, anke ku despues bo bai sinta ku nan, pero bo no tin nada awoki. Ami nunca mira un tecnica di negocia caminda bo ta bon tin tempo na bo banda. Anto un djis aki ta 2019, 2018 nos mester ta cerando nos acuerdonan caba. Nos mester cerando nos contractnan caba pa nos drenta 2019 trankil. Awor aki bo tin pura pa awor ki ta core bisa si mei tur cos mester ta firma. Bo no tin ni un partner strategico ainda of kisas bo tin un cu nos no sa di dje. Anto, esei ta e e puntonan ku nos ta trese dilanti. Es mas, dos di e riesgonan ki ta nos Minister Rhuggenaath mes a okashoná nan. Nos, mi a menshoná hospital, mi a menshoná refineria, anto e di tres ta Insel Air. Dos di nan ta e mes a okashoná. Anto, mi ta papiando ainda di e claim ke chinesnan por bin kuné. Pasobra Si bin un claim, anteor ei nos ta den. Aunke mi tende Prome Minister ta bisa ku por ta tin e senarionan pa yega na pas i trankilidat na un akuerdo, no? Tanten ku e no por duna e garantia ei, e ta keda un riesgo. Un un detaye Hulanda ta kla pa garantisá si desaroyonan bini ku un elekshon ta keda yamá tambe, señora? Nos ta wak Hulanda su pasonan. Esei ta bisa mas ki ke Hulanda ta bisa. Pa bisa bo bon kla, señor Dwight, Den Haag, politiek Den Haag. Pasobra ami tin basta konosí na Hulanda i mi kasá mes ta hulandes. Politiek Den Haag no ta interesá den otro partidonan sinta ainda. Kisas su pensamentu lo kambia. Na Hulanda ta yama nos minister, prome minister, onze man in Willemstad. Asina nan tin e. E partido par nan ta bisa onze mensen in Willemstad. Bo misa ken e otro hendenan ta, di ken nan ta, pero en todo caso onze man en onze mensen. Anto Ama a yega e papia ku hendenan na nivelnan polítiko basta alto bisa nos ta kontentu ku ta Rhuggenaath ok mi tambe m'a bisa mi kontesta tabata laga nos spera ku pa e pueblo tambe e ta bon kontesta bin daar zorgen wij wel voor. Anto bo no tin e impreshon ku esei ta e kaso? Ami no sa kon pero nos ta preokupá tokante di e tres punto di riesgonan aki. Anto nos ta kere ku nan mester di atenshon. Personalmente nos ta kere ku no tabata nesesario pasobra Insel Air. Nos a papia vários bia di esei, un kompania privá ku tin un debe kuantioso. Nos a hinka 33 mion den esei di pueblo. Awor aki atrobe nan ta pidi sèn, Postspaarbank ta hinka 1.5 mion. Pero ta kap ta para garantia ku e dividendonan ku nos lo haña. Nos no ta haña dividendonan i si kosnan no kana bon. E debe kuantioso ku Insel Air tin, e 1.5 mion ei ta manera un drùpel di zeta riba un plachi kayente. Pasobra e ta bula kai riba dje spat. Mi sa si bo yega mira esei. No, augustus awor aki wes lo tin ku disidí kiko e ta hasi ku e faisament. Nos tin ku, awor nan ke pa bo papia dje kosnan ki, pero nos tin ku enfrentá realidat sí. Pasobra ora bo enfrentá realidat bo por tuma desishon, medida riba kosnan promé ku nan sosodé. Kiko a pasa? Sentral, e kolegio di supervishon kiel a bisa gobièrnu. E di ku gobièrnu bai traha un risiko analise riba e tres riesgonan hospital, refineria ku Inselair, paso te ora ei bo por stipulá maneho. Ke ta bisando bo? Pasobra hulandes ta papia, no? Ora hulandesnan papia bo ta skucha bon. E ta bisando bo ku bo no sa manehá. Pasobra un hende ku ta hasi maneho ta hasi risiko analise. E risiko analise mester a bin fe dia Inselair a bini parlamento. Promé bia ku nan a bisa nan tin shen miyon na Venezuela ku nunka nan bin komprobante, anto bin pidi 33 miyon. Pero koe lo ta tin sentido, señora, si ya kaba gobièrnu tin komo posishonamentu ku pa garantisá konektividat, loke pa gobièrnu ta te kos di mas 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 importante. Tur bia rondó di Inselair mester a garantisá ku e aktividatnan dje kompania ta kontinuá. Mi ke men por bai hasi un análisis me di rísiko, e sali kontrali òf kiko. Bon por bisa bo ta paralisá e aktividatnan pasobra e punto di sòru p'e konektividat pa nos no keda isolá ta keda alte i poné, señora. E konektividat ei ta e riesgo ku nos a tuma, no awor aki. Nos a tuma e riesgo ei promé, pasobra na momento ku bo sòru pa monopoli riba E isla aki bo ta mata e otro kompanianan. No, gobièrnu mes a bisa dia ei e no ta duna no ta kompania privá. Anto bo ta kambia idioma awo si e kompania privá ki si mi tin ku duna. Un otro un gobièrnu. Anto, no, pero tòg ta nos pensamentunan ku ta hiba nos den e direkshon aki. I despues. Bo bo ta bisa ku ta pa motibu di konektividat? Tin vários aerolínea den e área aki. Bo por mesora, nan kada un lo ta interesá pa bula ki nan mesora. He, pero bo por sede Dikon bo nos. bo rutanan sin mas na terseranan ku no ta sirbi bo interes. Dikon nos no a sera un kombenio ku e otronan ku tin ta bula? Laga nos hasié huntu. Nos ta islanan chikitu. Nos kada un, Ruba, Sint Maarten, nos ta islanan chikitu. Dikon Nos tin cu keda para riba nos cada un mester tin nos aerolinea cu nos no por mantene. Pasobra esey ta e realidad. Ta loke tur ta para riba dje tambe. Sí, pero. Y nan lo tin argumentonan, no? Lo ta, pero, pero practica a demostra otro. Dicon nos no ta cera cabes, inverti hunto pa sòru pa e aerolinea y sòru pa conectividad den Caribe y mas. E ta bira muchu mas fuerte ku ora nos kada be tin ku ban wak kon nos ta sali for di e e tipo di problemanan Tur asina e aki. otro paisnan tin e mesun pensamentu pa motibu ku den aviashon si puru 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 bo no tin bo mes kos, bo no tin garantia ku bo interesnan puru puru ta keda defendé. P'esei tin Sí, tempu. pero huntu si bo ta huntu ta bo kos tambe. Si bo tin akshon nan tambe ta bo kos. Fuera ku bo ta akshonista ta bo kos. Ya. Ya, ya. Tur pais ku nan interes kisas, no? Pero Esei ta e kos. tin semper un pais ku por sòru pa e union. Anto bo tin ku papia idioma di union e ora ei. I señora ta haña ku nos tin ku bai bira e. Nos por bira pasobra nos ta ta e leading, laga bisa e pais dilanti den Caribe. Nos ta ta esei. Siendo den Reino nos ta ta e pais dilanti. Awor ki nos bira wak esnan ku ta ta nos ras tur a pasa nos bai. Bo por bisa bo ta aserká. Anto esei ta nifiká ku bo no tin ku para riba un tronchi kere ku nan ta bin. Bo ta bai serka nan. E kos aki ta negosiashon, e ta business, negoshi. Negoshantenan sa bon kon ta hasi esaki. Anto bo papia ku kualke negoshante ta bisa bo, no, e kos aki delantá nan mira e ta bin. Ku Insel Air lo no sobreviví. En por. Bon, otro punto den diskushon, banda di esei tin tere asuntu dje barkunan di fruta, un merkado flotante ku eternamente ta ta atrakshon pa nos natural. E dianan aki punto di diskushon pasobra gobièrnu ta haña ku kos un por kontinuá, ken por konbert, ken por kontinuá komo e marshe flotante manera ta ta, kon kontribushon ku el a duna, kon ku e kos ta. Fuera di esei laga nos ban mar'é na sèt i regla etsetera, marshe manera marshe ta alen keda. Bo echo ta ku tin hopi hende den komunidat ta mustrando ku pa nan un pokito e marsha i fo'i kaminda e ta ei sin mas. N ta mira ni mes ki gobièrnu ta pensando riba dje, señora. Bo opinion? Ami no a komprondé tampoko kon gobièrnu por a pensa esei, pasobra na momento ku e barkunan ki a bandoná e e Area aki ku bo pasa einan ta ta un bista hopi tristu, hopi tristu pasobra ami mes komo mucha a lanta ku e barkunan einan tur dia sabra nos ta bai. Enta ami so, tantu e minister minister Rhuggenaath, minister Martina, nan niun nanse e tempu ei. Ke men di nan nanse despues ke barku nan tei basta añ kaba. Ta shen un añ nan ta tin kaba akinan. El a bira parti di bo siudat. El a bira parti di bo atrakshonnan turístiko. Korekto. Ora ku nan ta bin keda, ah no, nan ke bai floating market, nan ke bai wak e marshe flotante. Pasobra e ta algu spesial. Es mas, ora ku bo tin un, e ta un patrimonio. Pasobra na momento ku e tin tantu importansia, e ta úniko, e ta spesial, nan ta bisa bo e bo tin ku pas'é over na generashon. E tin di haber ku humanidat. Bo ta pas'é over na e siguiente generashon. Pero Ke ke men bo tin ku venezolanonan ke konserv'é. barkunan mes a bin ta pas'é pa generashon over. Korekto. Pasobra un te venezolano di shen un aña un aña pasá ta biniendo. Ta su yunan, nietunan. Nan ta bisa bo konserv'é. Anto protegé, pas'é over pa generashon. E kos aki ta un tratado e ta. Anto tratado di UNESCO el a wòrdu bo ta bisa foi diesnuebe 72 ta tin e tratado aki. Hulanda a ratifik'é na diesnuebe 92. Anto ta shen 92. Bo bisa miembro tin den e e Werelderfgoed manera ta yama di UNESCO. Pues un ta kico ta? Ta algo balioso, e ta parti di atraccion di turistanan. Ta mesun cos cu mi bisa bo nos ta kita Wilhelminabrug. Nos ta traha un brug nobo. Ta p'esei nos ta bezig kada bes ta drecha e brug, renob'é, pon'é bèk einanan den su estado original mas tantu ku ta posibel. Bo ta konserv'é. Awor aki ta pa basta, sí, nos ta bai buska otro kaminda. No, drecha bo lasonan. Ta einan e negosiashon ta bin atrobe bèk. Bai bèk Venezuela tin un problema, e problema aki no tin di haber direktamente ku nos. Es mas, den Parlamento di Kòrsou nos a rechasá e lei di sankshon aki. Nan a bin kuné komo Rijkswet poné, imponé tòg. Den nos kombersashon ku Blok ta siña mi bis'é. Mi di kuné ora ku bo imponé algu riba un pais bo tin ku sòru pa ora tin problema bo yuda solushoná tambe pasobra bo no a laga e pais skohe. Anto den lei ta bisa bo asta ora ke ta bai kontra di e pais su ekonomia anto bo no ta na no di partisipá. Nos tabata kouteloso ku esaki i tòg a imponé. Anto e splikashon ta. Rusia, mi ta menshoná Rusia dikon? Si Zijlstra no a lansa un mentira riba Putin, lo te ta ta esun sintá na mesa awor aki. Pero dor ku el a lansa e mentira, un ta paso el a lansa e mentira? Pasobra di e daño ku e ta hasi na e relashon ku Hulanda. Ki konsekuensia esei tin? Si tin un problema ku e relashon entre Rusia i Hulanda, Rusia ta hasi dam sera su kranchi di gas, Hulanda ku e awa. Hulanda no ke esei. Nos tampoko no ke pa nan sera nos kranchi di ekonomia. Esei ta manera nos a splik'é kla. Mi di ku nos ke mantené nos relashon pasobra nos tin famia venezolano akinan. Nos tin, ami konosé vários hende ku nan ta di desendiente venezolano òf dirèkt venezolano. Bon por kibra un relashon ku di años asina aki. Es mas, nos bai mas leu, nos tin. Yu Kòrsounan ku a bai bringa den e liberashon di Venezuela fo'i Spaña. Pero n'ta esaki t'e punto na ora nos ta menshoná ku te leu na Europa ya. Poko pais ta sinta tuma un desishon di sankshon anto interesnan ta di nos pega aki. T'esei nos a splika nan, t'esei nos a splika nan ku ta p'esei nos ta kontra awor kisas na un na un para ketu na kon e problema di Venezuela lo afektá nos, pero nos a ripará si ke lo afektá nos si bo tende varios Steven Martina, Minister Steven Martina mes a duna un presentacion con el a afecta nos economia. Pues nos tin cu ta cauteloso como gobierno ora ta trata di nos economia. Kico ta economia? Ora cu bo tin trabou pa bo ciudadanonan. Ki ta pasa cu e barconan di fruta si ta señora? Mi ke men di bon otro hende ta bisa bo nan a bin bek laga nan bay na e lugar p'e e mercado flotante continua. Ki ta bo opinion Nos laga señora? nan bay mes un sitio pasobra henter asuntu over di cu e area ta awa contamina. Awa ta contamina rond Corsou. Pa colmo djarumingu ey ma bay un ruta di un kico nos ta haci cu nos awa shushi di fecalia. Mi ta kere cu nos ta papia cos e awe. Lo bo no ke sa. Ya, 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 m'a komprendé. M'a komprendé, sí, tin yen sushedat, nan ta hasi nan sushi nei bou bo. Mi sa, ta awe laman, kos ta laba, mi sa. Mi ke men di, mi sa ku ta asina tante kontra Un ta e hendenan ta Awe hasi nan kaminda na shushi mei ei bou. mar. Un ta e hendenan ta hasi, mi ta kere e pari kuantu dies botonan ei, esei no ta e problema. E problema ta ku henter nos área. Di punda ei pa un banda ta bin sali den e binnenwater ei. Ta p'esei ora bo pasa ku bo sinti oló straño, ta p'e motibu ei. Pasobra e ora ei en ta pòmp e awa bai na e e e zuiveringsinstallatie. Awe nan ku ta sinta komo mandatario awor ki no sa dje kosnan aki señora? No, ta un tipo, mi ta kere tur hende sa, pero nos ta bai tackle e kos aki tambe pasobra nos tin varios problema ku nos tin ku solushona. Anto mi ta kontentu Ku nos minister Zita Jesus Leito tempu ku e ta den parlamento ta hopi interesá pa traha riba e área aki ke men di nos no tin ku papia muchu largu over di e kos aki. Nos ta papia di un momentu kòrtiku pasobra nos tin asina tantu problema pa ku e afwatering. Ki bo ta hasi ku bo awa shushi? Señora Zita Jesus Leito a haña 35 miyon pa infrastruktura. 35 miyon. Anterior nos ta p'esei ora hende ta papia over di ente traffic, nos a bai ente traffic pasobra si bo tin 35 miyon di hinka den bo infrastruktura, ami ta kere ku bo por saka un parti chikitu laga bo hendenan bai buska konosementu bin bèk pa e 35 miyon ei bo hink'é di un manera drechi, no hink'é e manera bieu ku nos tin ta hinkando kada bes plaka den un infrastruktura ku no ta tantu duradero. Pues, nos sigur lo bai papia ku minister, mi ta sa sigur ke tin orea, mi sa sigur ku e lo habri wowo pa e materia, pasobra ta un problema ku nos tin ku solushoná i kisas bo tin ku puntra Union Europeo pa yuda bo ku e proyekto aki, pasobra henter e afwatering ta Hulanda bin kuné añanan pasá di e manera ki nan a konstruyé, pero e no ta bo bisa up to date den tal dia awor aki nos no por hasi kos aki awor aki. Sigur no si nos ta papia di nos medio ambiente. Sí, sí, ban ku batimento ku loke men señora ta kere firmemente, mester pensa muchu riba e kos di e barku. No, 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 wak, e kos aki Manera nos a bisa e ta un patrimonio. Bo tin ku konserv'é, bo tin ku mantené, pas'é over, protegé, pas'é over pa e generashon siguiente. Mesun kos ku nos ta tinel'e, e generashon ku ta bini tambe tin ku konserv'é, protegé, pas'é over pa e siguiente. T'esei ta un patrimonio. Bo tin ku konserv'é, bo tin ku protegé. Pues e mes kaminda ke ta bin, ki nan ke hasi? Laga e hendenan di artesania bin para, anto kada bes nan bo tin ku tende ku nan a kai na awa? Pasobra ta barku ta bin mara einan. Nos ta kere e desaroyo ku tin, ora bo ta papia over di kos bon, kos malu, bo tin ku menshoná e kosnan bon tambe. E desaroyo ku tin den e hanchinan di Punda, no? Ku hopi artista ta bini. Esei ta un bon desaroyo tremendo pasobra turistanan gusta e koe. Nan ta drenta den e steegjesnan, e hanchinan, wak tur. Pero no, no bisa ku bo ta bai kita e barkunan bai pone nos artistanan einan. Duna nan e stagesnan, laga nan renobá e e e Pero nos ta edificionan. papiando si spesífikamente artistanan, nos ta papiando di nos produktornan lokal. Bai bende kos einan kaminda ta un espasio tin pa un barku yega para, saka e produktonan pone riba toonbank. Korekto. Kon ta hasi pa bai atendé ke lugá ei pa e bai bende kos? Mi sa. I ademas. Nos a traha marshe. Naturalmente. No ta pa nos rebendedónan lokal. Awor ta unda nan tin ku bai awor? Porque ku ni e marshe nan por a logra. No, nos a ripará ku awor aki tin vários hende ku produktonan lokal ta bai otro sitionan den wikènt bai bende. Anto e marshe mes ta keda bashí. Anto t'esei nos wowo ku nos tin. Nos ke turistanan bin, pero nos mester tin wowo pa kiko e turista ta buska tambe. E turista ta buska kultura. E turista ta buska kiko ta e e e manera di biba dje hendenan aki. Nos manera di biba tabata bai marshe kumpra tur sorti yerba ku tin, pasobra bo ta taña yerba bueno, bo ta taña lamungras, tur kos bo taña eidenan. Bo ta e hendenan grandi ta bin ku nan kabes mará fe unda nan a sali ku nan bisa ku nan yerbanan bin bende den. Ami no sa ku mi ta mira hende ku yerba den. Loke mi ta mira si ta un marshe pretu ku ta hopi peligroso pa nos hendenan. Ye remedi ku e no sa ku nan ta bon ni laga. No, nos tin remedinan fafelu. Remedinan di abortus, remedinan fake di viagra, tur e kosnan ei nos tin. Anto, door di hasi inval kada be bo no a solushoná e problema. Mi ta un ku un pregunta ki nan e ta bisa señora, sa ke bini riba ku ame ki nan e ta bisa, bon, a kuminsá wak e wena e wak e trobe, ma mi tene eksakto wanneer mester ta naturalmente. E ta bisa señora, señora tende ku tin un grupo ku aparentemente einan na waf ei den Pietermaai lo tin gana di desaroyá proyekto i ambiente i p'esei Minister di Asuntunan Ekonómiko lo ke komodá e lugá pa finalmente nan resultá einan ke marshe no ta ei mas. Bo a tende algu asina ta puntra señora? Ami no a tende esei, pero Si ta asina mes, mi ta kere nos tin ku para ketu atrobe na ki balor e marshe flotante tin pa nos. Si bo wak postkaartnan, asta postkaartnan pintá dor di artistanan, marshe flotante ta un echo, e ta algu ku bo no por kita. Ja, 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 ja. Un ta bisa nan Dwight Ruggenaath di ku ainda Guangdong Zhengrong Chinesnan no a papia di claim. Puntr'é si ta papiando si di afkoopsom, e shoki ta haña. Nos no sa kiko nan ta bezig kuné atrobe, pero den e reunion ku nos a pidi Pa e tres riesgonan aki, mi ta kere si e klaridat a mester subi mesa. Hospital nobo nos ta lag'é pa e reunion apart ku e minister konserní, pero e dosnan ku señor Ruggenaath mes ta responsabel p'e, mi ta kere den e reunion e tin ku splika nos tokante djesei, pasobra atrobe nos niun no ke un claim pa Kòrsou. Tin un ta bisa ki nan simplemente ta bisa, Bisa señor ei pa mi ku mi ta duda sinceramente ku niun partido man lo bay bandona gobierno. Ta den gobierno hende nei tur ke ta, señora. Wel, mi ta kere tempo lo bisa, pero en todo caso loke ku pa nos ta importante ta interes di e lugar aki, di e nacion aki prome. Pues nos ke pa e lugá aki bai dilanti i nos ta kansá di tende kada bes den den kampaña, sí, nos tin hopi potensial. Wèl, nos ke mira e potensial na e manifestá awor aki den natural pa berdaderamente nos por tin pas, trankilidat i pa nos papia di un progreso di e pais aki. Un ta bisa nan kiko señora Moses ta pensa di e proposishon ku a bini di parti di Kit Carlo ku a pidi pa baha e kantidat di ministernan na sinku i usa e sènnan pa e skolnan. Mi sa kuantu bo por spar ku esaki. Ai no, bo no ta spar masha ku esei. Ami no ta kere den esei. Loke ku nos ta kere si ku nos no a duna sufisiente tem, laga bisa atenshon na famianan. Anto nos kere ku einan sea ta bin ku staatssecretaris òf bo ta hasié un ministerio separá pa atendé ku famianan, problemanan den famia, muchanan ku ta lantando. Eseinan ta mester di atenshon spesial. Awor ku nos a tende kon internat bo ta bezig ta bezuinig riba dje. Ta nifiká esnan ku problema ku sali nan kas bai internat, awor einan tambe bo ta bezuinig anto yora ta nifiká ku nos no ta poniendo atenshon na e kapital humano ku Kòrsou tin pasobra loke Kòrsou tin komo rekurso ta kapital humano, hende, hende. E hende ei mester haña un chèns di bai skol, desaroyá su mes pa e por bira un adulto ku por aportá bèk. n'e pais aki. T'esei nos tin komo rekurso. Nos no tin oro. Pero nos tin hende. E ta bal muchu mas. Tin un shon ta puntra kinan awe tin debate riba aumento di prima di seguro di auto ku 13.5% ku señora su opinion ta? Bon, nos a comprende ku e minister a bisa ku e no ta sigui ku esaki pero e mester formalis'é si. Anto esei ta e parti mi ta kere ku awe lo bai debati riba dje ku mester formalisa esaki. I mas ainda atrobe. Ora bo tin un pais ku su ekonomia no ta kresiendo, bo por bin saka mas. Bo tin ku wak kon bo ta bai rende esei, anto en en bèrdat bo tin ku inbertí den bo ekonomia. Anto Hulanda ta bisa si, pero wak Ruba, Ruba a inbertí su ekonomia un ta kresiendo. No ta bèrdat, Ruba a inbertí. El a dal dos stap patras den su finansas, pero su infrastructura ta top, anto e tin tur potencial awoki pa su economia cuminsa crece. Pasobra ora un inversionista bini no, e ta wak bo infrastructura. Cu bo tin un infrastructura frututu y e buraco ta dal abou, bo comunicacion di internet no ta bon, tur eseinan, o bo comunicacion aereo tampoco no ta dje bon ey, bo awa y luz ta caro. Anto un dado momento nan ta buska un otro pais ku ta fasilitá nan den e negoshi ku nan ke hasi. Señor, mi ta gradisí señor pa ta tei awe meinta. Si bo ke laga algu atras pa komunidat, ki lo bo bisa awor aki, señora? Ami lo bisa ku nos tin ku kuminsá uni. Anto nos ta papia di kooperativanan, por ehèmpel, bo por hasi hopi. sin gobierno. Nos tin cu cuminsa cana awor aki, nos cada un pa nos por bay dilanti. Naturalmente bo mester gobierno, pero laga nos cuminsa, cuminsa cana manera nan ta stimula hende cuminsa planta bo cosnan bo mes pa sòru pa bo mes bay dilanti. Anto nos lo sigui bringa pa gobierno sòru pa e Cuadro t'ey pa e e facilita e tipo di actividadnan aki. Pero nos tur tin cu uni hunto pa nos por yega na e resultado maximo. Señora mi ta gradici señora pa ta tey awe meinta. Semper na ordo, danki na bo señor Dwight y un feliz dia na bo y tur bo oyentenan. Oyentenan, realmente pa nos un placer. Un placer por a presenta bo otro espacio cu entrevista. Djis despues di noticia, bo punto di enfoke. Sabe cu parlamentario pa Movimento Progresivo nos a papia cu señora Dòkter Marilyn Moses. Shonan danki.